Ӱр ле нимес тус мының алнында Арлан кӧл хазындағы чир ээн турған. Анда аал маллары оттап чӧрҷеңнер. Пу кирекнең Шыра аал чӧбі чараспаан. Кӧлнің чарында чонға тынағ орны ит саларға сағыс тудыбысхан. Чир илбек, 3000 квадратный метр. Ирткен хысхыда мында саны-чолы салыл парған. Тӧӧ пазы посёлоктағы спорт школазынаң сығара саналығ чӱгӱрҷең секция тоғынып пастаан, тренер ставказы пирілген. Че идер тоғыс мында пас азыра. Ахча сурин аал чӧбі республиканың национальнай паза территориальнай политика министерствозы иртірчеткен социальнай проекттер мариинда аралазып, пӧгіп аларға чаратхан. Шырадағылар чиңісчілер санында пол парғаннар. Оларға сыйыхха 700 000 салковай пирілген. Ол ахчаа саны-чолы иптелген, аның узуны 800 метр, чолғастарда чарытхылар турғызылған, олғаннарға ойнаҷаң ачых пӱдірілген, анда тиріглер турғызылған. Піс хатығ сыныхтапчабыс иділ пирген тоғыстарын. Что прай, ну, ниме пазылған, прай чуртасха киріл пирерге кирек. Пістің пір-ікі муниципальный пӱдіс чыл сай итпин салча читіре. И оларды піс пір чылға анаң дисквалификацияға пирібіс, олар аралас полбинчалар паза чыл пістің марығда. Шыра аал пазы Василий Талановтың чооғынаң, турчадаң мында роллернең чӱгӱрҷең чол пӱдіріл парар. Пу сурығ республиканың спорт министерствозы пастыра пӧгілче. Арлан кӧл хазы чыл ибіре тузаланылар. Итсе, иң не пастағы пӧгін кӧл хазында суға сомҷаң орын идіп алары полған. Мында чонға тынанарға уғаа килістіре орын. Че тоғыс пасталғанда, алғып ла одырған. Іди олғаннарға ойнаҷаң площадка пӱдірілген, анда аймах тиріглер турғызылған, волейбол паза баскетбол ойнаҷаң ачых тимге сых парған. Шыра аймааның устағ-пастаа ахчалығ полызығ иткен. 1 200 000 салковай пирген. Пу оңдайнаң кӧп функциялығ тынағ орнын пӱдірер чӧрімнің пастағы чардығы иділ парды. Кічіҷек проекттернің кӧместең сых парирлар, кӧрчелер ырах хызыннары. Мында 3000, ниме, квадратный метр чир, прай сиден тут салғаннар. И кӧрчелер ырах, ну, ниме, пулар 23 чылда, 24 чылда, 25 чылда, 10 чыл соонаң мында хайди полар. Арлан кӧл хазындағы тынағ орны азылчатханын Шыра чуртағҷылары улуғ пайрам чіли таныхтадылар. Аймах пазы Андрей Диринг пу киректі уғаа чахсы пастығ тіп таныхтаан. Пӱӱл социальнай проекттер мариинда Шыра аймаандағы пис аал чӧбі сыйыхтығ орыннарға турыстылар. Мының алнында Шырадағыларның андағ чидіг чох полған. Национальнай паза территориальнай политика министрі Михаил Побызаковтың чооғынаң, пӱӱл чиңісчілер санында 31 муниципальнай пӱдіс адалған. Оларға сыйыхха 20 миллион салковай ӱлел парған. Пазағы чылда сыйых чыындызы 30 миллион полар. Анда даа чиңісчілер саны даа хозыл парыбызар, 35-ке чит парар. Шыра аал чӧбі пазағы чылда хайди даа марығда аралазарға пӧгін тутча. Идер тоғыс ам даа пас азыра. Алексей Боргояков, Дмитрий Симонов, хабарларға.